วันนี้เราจะกล่าวสรุปเรื่องทั้งหมดของอานาปานสติเท่าที่ได้บรรยายมาเป็นการสรุปทั้ง16ขั้นในลักษณะของมันและประโยชน์ของมันหรือวิธีที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์ของมันขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังให้ดีๆจะสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้เต็มตามความหมายToday, we will be giving a summary of the entire practice of Anapanasati. We will go through and summarize what has been discussed so far in the previous talks. And so today we will summarize the characteristics of the 16 steps, the purpose, benefits, and usefulness of these 16 steps, and then the method and way of practice to realize the benefits of these 16 steps. Please pay close and careful attention so that you will understand the essentials of this practice in order to continue practicing it correctly, in order to realize the benefits which come with the correct practice of mindfulness of breathing. อย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องธรรมชาติ ที่เป็นไปตามธรรมชาติ4เรื่องด้วยกันคือเรื่องกายเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมล้วนแต่เป็นธรรมชาตินี่ขอให้เข้าใจคำว่าธรรมชาติด้วยว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติเรามีหน้าที่จะต้องรู้และใช้ให้เป็นประโยชน์แม้ว่าเราบังคับมันไม่ได้แต่เราใช้มันประโยชน์ได้เมื่อเรากระทำถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของมันเรารู้เรื่องทั้ง4เรื่องนี้ก็เพื่อประโยชน์อันนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราเองตลอดกาลนาน Please don't forget that what we're talking about is something natural. This whole business of Anapanasati has to do with nature. It is completely natural. Never forget this. In this natural process, we need to understand 4 different aspects of nature. The Kaya, or bodies, Vedana, feelings, Citta, the heart, mind, and Dhamma, truth and reality. We're studying nature in these 4 aspects. And please understand the word nature in the Buddhist sense. In the West, nature is often opposed to man. Nature is set off for man to conquer or destroy as man sees fit. But the way the Buddha saw it, man is just a part of nature. And so there is no distinction between nature and man. Everything about us is just another aspect of nature. And so in Anapanasati we study these 4 aspects of nature. We study them in order to be able to use them. When these things are understood, then they can be used in a way that will bring benefits and usefulness to life. Throughout these talks we've discussed
controlling these various things. We've talked about controlling the breathing, controlling the feelings. In reality, it is impossible to have any kind of absolute control over any of these things because they're just natural phenomena. There is nothing which can absolutely control them. But in relative terms, we can talk about using them, controlling them within certain limits. So there is a truth, some truth in talking about relative control. So in understanding these things, we learn how to use them in order to derive benefits from them, in order to live life correctly. เรื่องที่หนึ่งเรื่องกายเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีความสำคัญอย่างไรเป็นที่ตั้งแห่งจิตใจเราต้องการจะมีกายที่พร้อมที่จะดำรงอยู่อย่างสำเร็จประโยชน์แก่ชีวิตรู้จักการบังคับกายตามที่เราต้องการโดยการบังคับลมหายใจการรู้จักบังคับลมหายใจนั่นน่ะมันมีประโยชน์มากคือมันเปลี่ยนอารมณ์จะเป็นมูดหรือจะเป็นemotion อะไรก็ตามเนี่ยมันเปลี่ยนได้เช่นเมื่อเราโกรธเราอยากจะหายโกรธเร็วๆลองหายใจยาวๆมันก็หายโกรธได้เมื่อเรายุ่งใจคิดอะไรไม่ค่อยจะออกเราก็หายใจยาวๆเราก็บำบัดความยุ่งใจออกไปได้หรือเมื่อเราจะเปลี่ยนความคิดจากอันหนึ่งไปสู่อันหนึ่งเราก็เปลี่ยนได้โดยการหายใจยาวๆเพื่อลบล้างไอ้ที่เราไม่ต้องการให้มันเข้าสู่ระเบียบปกติแล้วเราก็สามารถจะคิดนึกอะไรได้นี่มันมากไปกว่าร่างกายแล้วมันเนื่องไปถึงจิตใจด้วยเพียงแต่ลมหายใจอย่างเดียวนี่ก็น่ารู้อย่างยิ่งแม้ที่สุดแต่ในแง่ของอนามัยเราจะมีอนามัยดีถ้าเรารู้จักหายใจดีจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งคือเรื่องของกายและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกันอยู่กับกายเช่นลมหายใจก็ดีอารมณ์ก็ดีอะไรก็ดีหวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์ในข้อนี้อย่างเต็มที่ The first thing that is studied in the practice of mindfulness of breathing is the kaya, or bodies, or the body. The body is studied for reasons which we have already explained. We'll just go through a few of them quickly. The body is the foundation for the mind. Without the body, there would be no citta. And so the body is a necessary component of life. And as it fulfills this necessary position in life, it needs to be understood. So in this first group of steps, the first tetrad, we study the body, the kaya. Especially we study the breathing, because in the breathing there is something very, very worth knowing and understanding. There is a lot of very useful knowledge which we can find within the breathing. So in these first steps we learn how to calm the body, to get some control over the body. This is very useful. And we do this by controlling the breathing. Doing this has a variety of benefits. For example, if we're angry,
we can learn how to let go of that anger, to dispel that anger by breathing long, by breathing very, very long. And then the anger will go away. We can learn to do this through the practice of mindfulness of breathing. Or if the mind is all caught up and agitated by some idea or a train of thought, the mind can free itself from that agitation and tension by breathing with long breathing. By breathing long, this fine and so long and fine and long and fine and gentle and peaceful, then the mind can free itself from these disturbing and anxious thoughts. So in this way, the breathing can be used to change moods and emotions. And this is something we discover in the first tetrad. And not only that, breathing long and peacefully and gently is very useful for good health. The more gentle and deep and long our breaths, the more healthy the body will be. So studying the breathing and learning how to have control over the breathing brings a variety of benefits. Not just physical benefits regarding the body itself, but also benefits related to the mind. And this emphasizes once again that body and mind are interrelated. ทีนี้ก็มาถึงเรื่องเวทนา เมื่อท่านไม่รู้เรื่องนี้จะเห็นว่าไม่มีความสำคัญอะไร เวทนาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ที่มันจะหมุนมนุษย์ไปตามที่มันต้องการแล้วมันจะหมุนโลกก็ได้คนทุกคนในโลกมันต้องการเวทนาอะไรมันก็ชวนกันทำอย่างนั้นมันก็หมุนโลกไปทั้งโลกก็ได้เวทนาในคนนั่นแหละเป็นต้นเหตุที่จะให้ทำอะไรขึ้นมาหรือว่าทำอะไรใหม่ๆแปลกๆขึ้นมาค้นคว้าขึ้นมาก็บังคับว่ามนุษย์อย่างยิ่งที่จะให้สนองเวทนาคือเวทนาทำให้เกิดความอยากเกิดมาจากเวทนาอนุโลมไปตามเวทนาแล้วคนเราก็ทำอะไรไปตามความอยากสิ่งต่างๆมันก็เกิดขึ้นแม้ที่สุดแต่ว่าเราจะหาเงินก็หาเงินมาใช้เพื่อสนองความต้องการทางเวทนาทางกามารมณ์ก็ได้ทางความสบายโดยทั่วๆไปก็ได้ขอให้รู้จักไอ้สิ่งที่ครอบงำมนุษย์อย่างยิ่งคือสิ่งที่เรียกว่าเวทนามันมีอำนาจเหนือมนุษย์ถ้าเราควบคุมเวทนาไม่ได้เราก็ต้องขึ้นลงคือเป็นทุกข์แล้วก็จะทำไปตามเวทนาที่มีอวิชชาเป็นเวทนาที่ไม่ถูกต้องสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกันเวทนานั่นแหละมันบังคับมันให้ทำอะไรทุกอย่างคือแสวงหาเวทนาที่ต้องการเราทุกคนเที่ยวแสวงหาเวทนาที่ต้องการแม้ที่สุดแต่ท่านทั้งหลายมาที่สวนโมกข์ก็หวังว่าจะได้พบไอ้สิ่งที่ให้เวทนาที่ถูกใจแต่เวทนานี่บังคับให้เกิดการกระทำให้เกิดการค้นคว้าให้เกิดการค้นขวายพยายามทุกอย่างทุกประการเหมือนกับว่ามันเป็นผู้บงการแห่งชีวิตอยู่ในส่วนลึก
ถ้าเราควบคุมมันได้มันก็ไม่ทำอันตรายอะไรแก่เราถ้าควบคุมไม่ได้นั่นแหละเราก็จะเป็นทาสของเวทนาถ้าก็น่าสงสารที่สุดถ้าเป็นทาสของเวทนา And now the Vedana, which we usually translate the feelings. If you aren't acquainted with these things, then you won't think that they are of any importance whatsoever. You'll think that they're no big deal. But in reality, the Vedana are of the highest importance to human beings or to all beings. Because the Vedana are what make the world spin round. The Vedana turn the world. The meaning of this is that so much of what we do, everything we do, is chasing after or running away from pleasant and unpleasant feelings. At the base of almost all of our activities, there are either pleasant feelings drawing us, calling us, attracting us, or unpleasant feelings which we are running away from, trying to get free of. And so these feelings are constantly spinning us around, turning this way and turning that way because of the feelings. And then this turning of ourselves, the way the Vedana spin us round, this is what turns the world. All the things happening in the world are because of individuals like us trying to get certain kinds of feelings and get rid of other kinds of feelings. All the material progress that we've been experiencing is a result of the attempt to indulge in various Vedana or hide from other kind of Vedana. And all the arts and all the education and everything is rooted in the Vedana and the power that Vedana have over the human mind. So we can say that these feelings turn the world. They make the world spin. And this shows their great importance. If the Vedana have this kind of power and influence over us in this way, then we may begin to see the need to get some control over the situation. As it is now, the Vedana, these feelings, dominate us. They possess us and overwhelm us. This is the state of the world where the feelings of human beings, of creatures, are dominating the world, motivating all our behaviors. And so we begin to see the need to get some control over this situation and get ourselves out from under this slavery to pleasant and unpleasant feelings. This is true also for animals. We can see that even in animals, they are trying to acquire certain pleasures. They're walking around or flying around looking for various pleasures and avoiding doing what they can to get rid of unpleasant feelings. And so we can see that not only human beings and the human world, but animals and the world of animals is spun round by the feelings. This is also true of all the various realms and worlds, that they're caught up in the feelings. The problem with us is that these feelings are bound up in ignorance. There is not a full and complete understanding of them, which allows us to be free of them. All the feelings are rooted in and accompanied by ignorance. And then this leads to desire, to craving, and all the defiled activity that we see being enacted around us. So
the feelings have this incredibly powerful influence upon ourselves, animals, the world, just about everything. And so we need to get some perspective on this. You can see that even in yourselves, in coming here to Suan Mok. Why did you come here? Isn't it true that you came here in order to get some kind of feelings? Either you were looking for certain kinds of pleasant feelings, the peace and quiet of a monastery, or the joy of meditation, or else trying to get away from some of the agitation or tension or suffering in the world. That one way or another you came to Suan Mok because of these feelings. And so we can see on all these different levels what a powerful impact the feelings have. And so in the second tetrad of Anapanasati, we study these feelings in order to develop some freedom, to get out from under their control. เวทนาก็มีเป็นสองอย่าง เหมือนกันคือเวทนาที่โง่ปรุงขึ้นมาจากอวิชชาแล้วก็เวทนาที่ฉลาดปรุงขึ้นมาจากวิชชาถ้าเมื่อเรามีผัสสะโง่เมื่อผัสสะนะครับเราก็มีเวทนาโง่ถ้าเราฉลาดมีความรู้เมื่อผัสสะก็เป็นเวทนาฉลาดเวทนาโง่ก็ทำให้เกิดความต้องการหรือตัณหาสิ่งโง่ถ้าเวทนาฉลาดก็ทำให้ต้องการที่ถูกต้องที่ควรจะต้องการนี่เราจึงต้องระวังเวทนาให้เป็นเวทนาที่ฉลาดเวทนาทำให้เกิดความต้องการคือตัณหาก็จูงเราไปตามตัณหาโง่หรือความต้องการที่ฉลาดตัณหาโง่จะพาเราไปรอบโลกกี่รอบโลกก็ได้เราก็จะต้องทนทำบางทีเราจะต้องการไปโลกพระจันทร์ก็ได้ถ้าเรายังมีตัณหาโง่ต่อไปก็ไม่มีที่สิ้นสุดให้ไปมาไม่มีที่สิ้นสุดให้ประพฤติประดิษฐ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดต้องการไอ้ลักชัรัสไลฟ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ประโยชน์ของการควบคุมเวทนาได้จึงมีมากที่สุดเหมือนกันเนี่ยคอยสนใจเวทนาในลักษณะอย่างนี้ As with many things that we talk about in Dhamma, there are two kinds of Vedana, wise Vedana and ignorant Vedana. When there is sense contact, the meeting between sense organ, sense object, and sense consciousness, when these three come together, there is what we call sense contact, or sense experience. The mind always reacts to sense experience. If there is no wisdom present, then that reaction is foolish and ignorant because knowledge and wisdom is lacking. However, if there is wisdom present, then the reaction to the sense experience will be wise. This reaction is what we call Vedana. With wise Vedana, no problems will arise. But with foolish Vedana, a variety of problems will ensue. When there is foolish Vedana, which is based in ignorance, this will lead to craving, to an ignorant kind of desire. When there is wise Vedana, or wise feeling, which is not a defiled kind of feeling, which we're most accustomed to, then there will arise wanting also.
but it will be a kind of wanting that is based in wisdom and knowledge. And so that wanting we can call wise wanting. Please notice this distinction. It's very important. There's a distinction between wise wanting or wise desire and ignorant wanting, ignorant desire. There's a big difference which you need to be aware of. When there is ignorant feeling, then there will be ignorant desire or craving, thirst, hunger, which sends us searching all over the world in order to satisfy that craving. And we can see this foolish craving leading to all sorts of things. We have cravings for things like to go to the moon. And so we spend millions and millions of dollars to develop fancy equipment in order to send a few people to the moon and do a few little scientific experiments. But because that craving can never be satisfied, going to the moon isn't enough. So there is always craving for more, farther, higher, better. And so this craving is always sending the human species running round and round. It's endless. There's no end to this craving because craving can never be satisfied. But when there is wise want, then there is wisdom and knowledge about the conditions, and one knows the limits which one is working in. And so the wanting is always in the realm of possibility, and there's always the understanding that things may not work out the way we thought they might. And so there can be wise wanting, which is always balanced and does not lead to problems. So feelings which lead to these different kind of wanting, which are the cause of all our problems in dukkha, are very, very important. Learning how to control these feelings so that they are wise instead of foolish is an incredibly powerful tool in living a life of freedom and peace. So you can begin to see the importance and the benefits that arise out of understanding and being able to master the feelings. ทีนี้ก็มาถึงจิตซึ่งท่านทั้งหลายคงรู้ได้เองหรือรู้อยู่แล้วว่ามันมีความสำคัญอย่างไรการศึกษาสัตว์ที่แล้วมามันทำให้รู้ได้ว่าจิตมีความสำคัญอย่างไรแต่มันก็เหมือนกันอีกแหละถ้าจิตมันตั้งอยู่ดำรงอยู่หรือมันผิดทางแล้วก็มันก็เกิดปัญหาเกิดความทุกข์อย่างน้อยที่สุดเราก็รู้เรื่องจิต3เรื่องว่าสำหรับคิดนี่อย่างหนึ่งก็เรียกว่าจิตสำหรับรู้มีความรู้สึกต่างๆเป็นความรู้นี่เราเรียกว่ามโนแปลว่ารู้จิตแปลว่าคิดถ้าว่าทำหน้าที่ง่ายๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนี้เราเรียกว่าวิญญาณจิตนั้นดูไม่ถ้าว่าเราเล็งเห็นมันทำหน้าที่อะไรแล้วเราก็เรียกชื่อมันต่างๆสำหรับคิดเรียกว่าจิตสำหรับรู้เรียกว่ามโนสำหรับรู้ทางคอนชัสนี่เรียกว่าวิญญาณถ้าว่ามันเป็นไปถูกต้องมันก็มีผลดีถ้ามันบังคับได้มันจึงจะอยู่ในความถูกต้องนะถ้าบังคับไม่ได้มันไม่อยู่ในความถูกต้องเมื่อจิตไม่อยู่ในความถูกต้องแล้วมันก็ชิบหายหมดแหละมันก็วินาศทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเรียกว่ามันมีโลกอยู่ได้นี่ก็เพราะว่าเรามีจิตถ้าเราไม่มีจิตโลกก็ไม่มีเราก็จะบังคับจิตให้อยู่ในความถูกต้องเราก็จะได้รับผลเป็นในความสงบสุขมีสันติภาพมีสันติสุขนี่การรู้เรื่องจิตจนควบคุมจิตได้เนี่ย
เป็นความรู้ที่ประเสริฐอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์เราขอให้สนใจเป็นพิเศษ You're all aware and have been for quite a while of the importance of the mind or the heart, the citta. When we talk about the mind, we have three different words we use depending on the function of mind which is being performed. There's the word citta, which is used when there is thinking taking place. So we say the citta is what thinks. Then there is what we call mano. Mano is when there is the perceptions and sensitivities and awareness of things, the feeling or knowing of things. This is called mano. And then there is, the third is vijnana, which is the bare sensory consciousness involved in all sense experience, in any seeing, hearing, smelling, tasting, etc. There is a bare level of mental consciousness or sensory consciousness involved, and that we call vijnana. So when we talk about the citta, we're talking about these, we can talk about these three aspects of thinking, awareness and sensitivity, and then sensory consciousness, citta, mano, and vijnana. The mind has such a central, the mind having this central role in life must be understood as well as the other things we've discussed. And it has to be kept under control. If the mind is not restrained and trained to act in accordance with nature, then all sorts of problems will follow. So it's absolutely necessary to understand and train the mind. The mind that gets out of control will get into all kinds of problems which will lead to conflict and strife in the world. But through training the mind, it is possible to find peace within oneself and in the world. In fact, the mind is so crucial that we can say without the mind there is no world. There is no way of knowing that the world exists or knowing anything about the world without the mind. So for us, the world only exists because of mind. And so it's because of the mind that things exist. We could not even know of our bodies without the mind. So this points out the mind's importance. And so it must be kept in balance and under control in a wise way so as to remain free of dukkha. ทีนี้เราก็มาถึงเรื่องธรรมะธรรม truth นี่สิ่งทั้งปวง รวมทั้งตัวเราและไอ้สิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเราล้วนแต่มี truth ซึ่งเราจะต้องรู้ถ้าเราไม่รู้หรือรู้ผิดแล้วก็เกี่ยวข้องผิดมันก็เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ความรู้นี่สรุปสั้นๆได้เป็นรู้เรื่องสองเรื่องคือเรื่องสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุง compounded thing อย่างหนึ่งและอีกสิ่งตรงกันข้ามคือ non compounded thing ท่านอาจจะศึกษาโดยคำทางเมตาฟิสิกส์ที่สอนกันอยู่ในโลกกันได้คือว่าเรื่อง phenomenon อย่างหนึ่งแล้วก็ noumenon ซึ่งตรงกันข้ามจาก phenomenon
นูฟินูมินอนเนี่ย compounded thing นูมินอนnon compounded thing นี่มันมีหลักเป็นคู่กันถ้ามันเป็น phenomenon หรือ compounded thing มันก็ต้องมี truth ว่า impermanent อนิจจังถ้ามันเป็นนูมินอลหรือ non compounded thing มันไม่อนิจจังแต่มันเป็นนิจจังถ้าไปศึกษาเรื่องนิจจังเรื่องอนิจจังของสิ่งทั้งหลายนี้จนรู้ดีแล้วเราก็ไม่ attach ต่อสิ่งใดจิตที่ไม่ attach ต่อสิ่งใดมันก็ไปรู้เรื่องที่นิจจังคือนูมินอนได้คือนิพพานได้เรารู้เรื่องสองเรื่องนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นหลักสำคัญที่สุดการปฏิบัติธรรมะอานาปานสติเนี่ยจะทำให้รู้สองเรื่องนี้ Now we come to the fourth tetrad, the tetrad which deals with Dhamma or truth. Song truth. Song truth. There are two basic things when we talk about truth. We need to know the truth about everything that has to do with ourselves, everything that makes up ourselves, and everything that is related or comes into contact with ourselves. All these things need to be known. In knowing these things that make up ourselves and our lives, we need to know two kinds of truth. These two kinds of truth can be divided up into the truth of phenomena and the truth of noumena or nomena. I'm not sure. Noumena. Nomena. นอนเอกพจน์เท่านั้นมีแต่นอนนูมีนอนมีแต่เอกพจน์ไม่มีพหุพจน์ครับ Noumenon. Noumenon. He insists that it be singular. So there are these two kinds of truth. The truth of phenomena is the truth of compounded things, of sankhara, which we've discussed a few times. The truth of phenomena, of compounded things, is that they are all impermanent. In realizing this truth of compounded things, then we learn not to attach to phenomena. In seeing that all phenomena are impermanent, then we learn to not attach to them, and these phenomena do not become a source of dukkha. As this is understood, in understanding the truth of anicca, impermanence, and learning not to attach to phenomena, then we begin to see the truth of noumenon, of the truth of the thing which is uncompounded. There is just one uncompounded thing. And so we need to see the truth of this uncompounded thing. And this uncompounded thing has the truth of niccang, permanence. All compounded things are impermanent, but the noumenon, the uncompounded thing, the non-compounded thing, is permanent. Seeing this truth is to see the truth of nibbana. And so in talking about the fourth tetrad of Dhamma, the essence is seeing the truth of anicca, impermanence, to the degree that one begins to let go of attachment and realizes the truth of niccang, permanence, of the non-compounded, the unconditioned, which is nibbana. นี่คือใจความสำคัญของการศึกษาเรื่องสี่เรื่องจะได้รู้อย่างนี้ได้จะรับประโยชน์อย่างนี้ก็เป็น
ความสรุปของอานาปานสติทีนี้เรื่องถัดมาอีกที่เราได้รับจากอานาปานสติก็คือว่าเราจะได้รับธรรมะสี่เกลอนี่เป็นคำพูดที่สมมติเอาเองอย่างง่ายๆธรรมะสี่เกลอคือสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาเรื่องธรรมะสี่เกลอนี่ดูจะเคยพูดแล้วว่าเราอยู่ในโลกนี้ถ้าเรามีธรรมะสี่เกลอแล้วก็เราก็จะสามารถต่อสู้ได้ขจัดความทุกข์ออกไปได้หรือต่อสู้ได้คือเรามีสติเมื่อมีอารมณ์มากระทบสติไปเอาปัญญามาแล้วก็กลายเป็นสัมปชัญญะอยู่ตรงหน้าแล้วก็เพิ่มกำลังของสมาธิให้แก่สัมปชัญญะเราก็สามารถชนะอารมณ์ทุกอย่างที่จะเข้ามาที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ธรรมะสี่เกลอคุ้มครองอย่างยิ่งคุ้มครองในความหมายของพระเจ้าทีเดียวถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติเราจะได้รับธรรมะสี่เกลอSo these are the four things, the four secrets of nature which need to be studied and understood in the practice of Anapanasati. The secrets of the body, the feelings, the mind, and of truth. This is the benefits of practicing Anapanasati, is coming to realize these truths. There are further benefits as well. In practicing Anapanasati, we will train and develop what I like to call the four Dhamma comrades, or four comrades in Dhamma. This is a name I came up with on my own. You won't find it in the scriptures. When I talk about these four comrades in Dhamma, I mean Sati, Panya, Sampajanya, and Samadhi. Sati, mindfulness, heedfulness. Panya, wisdom. Sampajanya, wisdom in action. And Samadhi, the mind which has one pinnacle or peak as its object. By practicing mindfulness of breathing, these four comrades are developed, and then they can be used to live in this world. No matter whether we're inside a monastery or outside, we're all living in the world. There is really no meaning to the words, the real world, if you apply it to just part of the world. It's all real, or it's all unreal, both inside and outside. And wherever we are, we're in the world, and we must use these four comrades to live. Even inside the monastery, you can make foolish mistakes and create all kinds of problems for yourself. And this is true outside as well. So this distinction is no longer valid. No matter where we are, we're in the world, and we must use these four Dhamma comrades in order to live correctly in the world. The way these are used is that in every experience of life, in every sense experience, every time there is seeing, hearing, smelling, tasting, touching, or thinking, or feeling, when any of these different kinds of sense experience arise, there must be sati at that experience. There must be mindfulness of that experience. If mindfulness is quick enough to be there at that point of contact, then mindfulness will bring wisdom. It will go and retrieve wisdom that we have stored throughout our lives, and wisdom that we have built up through proper meditation practice. When this wisdom is brought to the specific experience or specific situation,
which is unfolding at this very moment. Then that wisdom or banya transforms into sampajanya, wisdom in action. There's a difference between the general stored wisdom, which we all have, and the wisdom which is applied to deal with a specific situation. So sati retrieves wisdom and then it is applied as wisdom in action. And then the fourth comrade, samadhi, provides the energy and strength to back up these other three comrades so that the necessary work is done successfully. When all four of these comrades are developed sufficiently so that they are strong enough and quick enough, then all the experiences of life can be dealt with by these four comrades, and then no problems will arise in life. So this is another benefit of mindfulness of breathing, that these four comrades, comrades in Dhamma, are developed in order that they can be used in every moment of our daily life. ทีนี้ประโยชน์ต่อไปก็คือว่าเราสามารถปฏิบัติตามหลักปฏิจจสมุปบาทเรื่องปฏิจจสมุปบาทยืดยาวมากโดยทฤษฎียืดยาวมากเข้าใจได้ยากยืดยาวมากไปศึกษาเถอะแต่ว่าพอถึงเวลาปฏิบัตินะถึงคราวปฏิบัตินะมีเหลือนิดเดียว มีเหลือนิดเดียวคือมีสติในขณะแห่งผัสสะเท่านั้นน่ะมีสติในขณะแห่งผัสสะเท่านั้นจะแก้ปัญหาปฏิจจสมุปบาททั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นได้คือจะไม่มีปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นมีสติในขณะที่มีผัสสะอย่าให้เป็นผัสสะโง่แล้วก็ไม่มีเวทนาโง่ก็ไม่มีตัณหาโง่มันก็หยุดหมดนี่ประโยชน์ของการฝึกอานาปานสตินี่ทำให้มีสติมากพอเร็วพอมีคุณสมบัติพอที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในขณะแห่งผัสสะและหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเสียนี่ประโยชน์นี่ใหญ่หลวงมากของการปฏิบัติอานาปานสติ The next benefit has to do with what is called paticca samuppat, or which is usually translated dependent origination. Dependent origination is often a very complex theory which is generally misunderstood, especially by Western scholars. This very complicated theory can cause us lots of problems if we only take it as theory, because there are all sorts of variations and details and subtleties to study. But when it is applied, the practice of dependent origination is exquisitely simple. It's very simple, and so one needn't get lost in all the theory and explanation. The practice, this dependent origination, for those of you who aren't very familiar with it, is basically the causal arising of suffering, of dukkha, through a series of causes, each cause dependent on a previous cause. There arises or there originates suffering. So this is called dependent origination. There are many different variations on this theme, and then reverses of it and various other possibilities. But so dependent origination is essentially the causal conditioning of dukkha. In practice, it all boils down, though, to just one thing, and that is at the moment of sense contact, or phassa. When the eye sees a form, there's the eye and, say, a tree, and then consciousness, vijnana, comes in. When these three come together, there is sense contact. Then there is seeing,
there is the sensory experience of seeing. The same thing happens with the other sense doors, the ears, nose, tongue, body, and mind. Whenever there is phassa, contact of this sort, sense experience, sati must be there. It must be quick enough and strong enough to be right at that moment of contact. If sati is there at the moment of contact, then that contact will not lead to ignorant feeling, and the ignorant feeling will not lead to craving. The craving will not lead to attachment, and so on, in the conditioning of dukkha. This is the practice of this theory that is called dependent origination, and for sati to be on time, fast enough and strong enough to catch each of those sensory contacts. Sati is developed through the practice of mindfulness of breathing so that it is quick enough. And then sati cuts through this flow of dependent origination of dukkha. Sati stops it at the point of contact. And there is no ignorance which leads to dukkha. And so this process of dependent origination is stopped. This is the third benefit of mindfulness of breathing, that sati is trained to the degree where it can stop the flow of paticca samuppada, of dependent origination. ประโยชน์ต่อไปก็คือว่าเราสามารถปฏิบัติโดยหลักอริยสัจทั้งสี่ได้โดยสะดวกและสมบูรณ์ ท่านทั้งหลายก็เคยได้ยินหรือได้เคยรู้เรื่องอริยสัจสี่ Four Noble Truths มาแล้วซึ่งมีใจความสำคัญว่าความทุกข์เกิดมาจากตัณหาถ้ามีตัณหาต้องมีทุกข์เมื่อเราสามารถที่จะมีสติหยุดตัณหาจะได้โดยไม่มีผัสสะโง่ไม่มีเวทนาโง่มันก็ไม่มีตัณหาแล้วก็หยุดตัณหาจะได้หยุดตัณหาจะได้ก็ไม่มีความทุกข์นี่เป็นการปฏิบัติหลักอริยสัจสี่ที่ดีที่สุดที่มีประโยชน์ที่สุดเพราะอำนาจแห่งมีสติที่ได้มาจากการปฏิบัติอานาปานสติทั้งสี่ประการ The next benefit of the practice of Anapanasati is that it allows us and gives us the ability to practice according to the Four Noble Truths, the Ariya Satya. Everybody has heard of the Four Noble Truths. And the essence of them is that craving, tanha, craving or ignorant desire, is the cause of dukkha. And the end of that craving is the end of dukkha. This is the essence of the Four Noble Truths. Through the practice of mindfulness of breathing, sati, mindfulness, is quick enough and strong enough to prevent the arising of craving. When craving does not arise, or when craving has been ended, then dukkha does not arise. This is how to practice the Four Noble Truths, to stop the arising, to prevent the arising of craving, and then dukkha does not arise also. So this is done when there is sati at the moment of sense contact. Then that sense contact is wise, and there is no ignorant feeling which conditions ignorant craving, and so dukkha does not arise. So this is the next further benefit of the practice of mindfulness of breathing. ประโยชน์ต่อไปก็คือทำให้เรามีรัตนตรัยไตรเป็นเยี่ยมคือมีตรีสรณะตรีเรฟฟิว
ได้โดยง่ายโดยครบถ้วนโดยบริบูรณ์ทั้งนี้เพราะว่า ใจความสำคัญหรือนิวเคลียสของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันอยู่ที่ความสะอาดสว่างสงบภาวะของจิตที่สะอาดสว่างสงบสามคำนี้ช่วยจำไว้ดีๆพระพุทธเจ้าในร่างกายนี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่ว่าภาวะในจิตที่มีความสะอาดสว่างสงบนั่นคือองค์พระพุทธเจ้าที่แท้จริงเรียกว่าธรรมะเห็นธรรมะนี่แล้วเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมก็เหมือนกันพระธรรมนะหัวใจของพระธรรมก็คือตัวความสะอาดความสว่างความสงบอีกนั่นเองนี่พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติแล้วมีจิตสะอาดสว่างสงบทั้งสามคำนี้สำคัญมากสะอาดสว่างสงบเนี่ยมีในบุคคลคนแรกเรียกว่าพระพุทธเจ้าและตัวธรรมะนี่เรียกว่าพระธรรมคนที่ปฏิบัติตามได้ทีหลังก็เรียกว่าพระสงฆ์เมื่อเราปฏิบัติอานาปานสติแล้วก็ทำจิตให้สะอาดสว่างสงบได้ดังที่เราได้บรรยายกันมามากมายแล้วเป็นผลของวิราคะนิโรธะปฏินิสสักขะแล้วก็มีความสะอาดสว่างสงบแล้วก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แท้จริงอยู่ในจิตใจของเราได้โดยง่ายนี่ประโยชน์อย่างยิ่งของอานาปานสติด้วยเหมือนกัน The next benefit of Anapanasati is that we will have the triple gem of Buddhism, or the three refuges of Buddhism. The triple gem is the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. And the Buddha, Dhamma, and Sangha are the three refuges that we find safety in. Many people think that the way to have these three refuges is to say a few chants and bow down to some monks or images, and then one has taken these three refuges. That's a very shallow meaning for them. Through the practice of Anapanasati, one can truly have these three gems and three refuges, because the essence of these three, of each of them, is what is purity, brightness, and tranquility. In Thai, sa'at, cleanliness or purity, sawang, brightness, radiance, and sangop, calmness or tranquility. These three qualities are the essence of the Buddha, of the Dhamma, and the Sangha. Through the practice of mindfulness of breathing, the mind develops these three qualities of purity, brilliance, and tranquility. So this is the meaning of the Buddha. The Buddha was the one who practiced until discovering the mind, the Buddha mind, that is pure, bright, and calm. And in discovering the Buddha mind, the Buddha discovered Dhamma, truth. That truth is pure, bright, and tranquil. And then there is the Sangha, those followers of the Buddha, the people who have come after the Buddha and practiced according to the Buddha's advice, and in doing so discovered the mind that is pure, bright, and tranquil. Through Anapanasati, when it is fully practiced and successfully completed, then the mind is trained and develops and awakens to this purity, brightness, and calmness. This was described when we explained the last steps of viraka, fading away of attachment, nirotha, the cessation of attachment, and parinitsaka, the throwing back of all the things we've attached to, the returning of them to nature. So these
three gems can be obtained through the practice of Anapanasati by discovering and realizing the mind that is the true meaning of Buddha, Dhamma, and Sangha, the mind that is pure and clean, bright and radiant, and tranquil. ที่นี่ประโยชน์ต่อไปก็คือว่าเราปฏิบัติอานาปานสติแล้วก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติหลักที่สำคัญที่เป็นตัวพุทธศาสนา fundamental principle ทีเดียวคือศีลสมาธิปัญญาสามอย่างนี้จะมีครบอยู่ในบุคคลผู้ปฏิบัติอานาปานสติความตั้งใจปฏิบัติอย่างยิ่งนั่นแหละคือศีลเพราะเมื่อตั้งใจอยู่แล้วก็จะเป็นศีลทั้งนั้นไม่ตั้งใจปฏิบัติอานาปานสติทุกขั้นเนี่ยมีศีลอยู่โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องแยกปฏิบัติจะมีอยู่ในตัวมีศีลอยู่ในตัวแล้วก็มีสมาธิอยู่ในตัวเพราะตั้งใจปฏิบัติโดยจนเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญาโดยเฉพาะในหมวดที่สี่เป็นปัญญาสมบูรณ์อย่างยิ่งการปฏิบัติอานาปานสติจึงทำให้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาอยู่ครบถ้วนนี่เรียกว่าประโยชน์อันใหญ่หลวงคือปฏิบัติพุทธศาสนาอย่างครบถ้วน And now the next benefit of the practice of Anapanasati is that through this practice we are also practicing the most fundamental principle of Buddhism, the most basic and fundamental teaching of Buddhism can be stated as Sila, Samadhi, Panya. Sila is virtue or right conduct, right behavior in body, speech, and mind. Samadhi, concentration and mental development, and Panya, wisdom. This is the fundamental principle of Buddhism. When Anapanasati has been practiced successfully, then these three factors of Sila, Samadhi, and Panya are present and are fulfilled. When there is the intention, the right intention, the wise wanting to practice Anapanasati, that is the meaning of Sila, of virtue, this right intention. With that right intention to practice Anapanasati, then there will be the meditation and concentration, that is Samadhi. And following upon that, there will arise wisdom, Panya. So, in practicing Anapanasati correctly, these three factors which make up the basic, most fundamental principle of Buddhism will be complete. And so, this is another of the benefits of Anapanasati, that in practicing it, the most important teaching of Buddhism is also being practiced and realized at the exact same time. เมื่อเรากล่าวอย่างสรุปสั้นๆเราก็กล่าวว่าศีลสมาธิปัญญาแต่ถ้าเราจะกล่าวให้สมบูรณ์ให้ละเอียดแล้วเราก็จะกล่าวด้วยคำอีกคำหนึ่งว่าโพชฌงค์7ประการมีพระพุทธภาษิตยืนยันว่าถ้าปฏิบัติอานาปานสติครบทั้ง4หมวดแล้วก็มีสติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน4ครบสมบูรณ์แล้วโพชฌงค์7ก็จะสมบูรณ์โพชฌงค์7คือองค์ที่จะทำให้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นั่นแหละมีรายละเอียดมากมันต้องพูดกันเป็นชั่วโมงเดี๋ยวนี้เราไม่อาจจะพูดแต่ออกชื่อให้ฟังว่าสติธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา7ประการนี้จะสมบูรณ์เมื่ออานาปานสติสมบูรณ์
เมื่อ7ประการนี้สมบูรณ์แล้วแน่ที่ว่าจะenlighten นั่นเรื่องโพชฌงค์7นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดกินเวลามากมาพูดไม่ได้แต่บอกให้รู้ว่าแน่นอนจะมีโพชฌงค์7เมื่อปฏิบัติอานาปานสติโดยสมบูรณ์พระพุทธภาษิตก็ยืนยันอย่างนี้และความจริงก็มองเห็นได้ When we speak in a summarized way, we can talk about sila, samadhi, panya. When we speak in more detail, we can also talk of what are called the 7 bojjhanga, or the 7 factors of enlightenment. The Buddha said that when the 16 steps of Anapanasati are fully practiced and perfected, then the 4 foundations of mindfulness are perfected. These 4 foundations are contemplation of the body, contemplation of the feelings, contemplation of the citta, and contemplation of Dhamma, which we've talked about throughout these talks. When these 4 foundations of mindfulness are perfected, the Buddha said that the 7 factors of enlightenment are perfected. To talk about these 7 factors of enlightenment in detail would take a few hours, and we don't have that much time. So we're just going to point out the essence of the matter. And if you want, you can look into these things on your own. The 7 factors of enlightenment, when these are perfected, bring about enlightenment. Once these 7 are perfected, enlightenment is assured. And so the full practice of the 16 steps of Anapanasati leads to the perfection of these 7 factors of enlightenment. And then it is inevitable that enlightenment will follow. These 7 factors of enlightenment begin with sati, the sati factor of enlightenment. And then it is followed with Dhammavichaya, the investigation of Dhamma. And then Viriya, effort, or the energy factor of enlightenment. Then Piti, the contentment factor of enlightenment. Passaddhi, the tranquility factor of enlightenment. Samadhi, the concentration factor of enlightenment. And then Upekkha, the equanimity factor of enlightenment. These 7 factors are developed through the completion of Anapanasati, and then enlightenment is assured. ทีนี้เราก็จะมาดูกันถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับอย่างเป็น positive ที่สุดเลยคือว่าเราจะได้มีนิพพานในชีวิตโดยที่ไม่ต้องตายที่นี่และเดี๋ยวนี้มีนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ชนิดที่ไม่ต้องตายไม่เกี่ยวกับความตายเป็นนิพพานนี่คือคำว่านิพพุโตนิพพุโตแปลว่าเย็นเย็นถ้าเป็นชั่วคราวนะอย่างเป็นอย่างชั่วคราวไม่ใช่ตลอดไปคือยังไม่เพอร์เฟคแต่ว่ามันก็มีรสชาติอย่างเดียวกันเช่นเดียวของตัวอย่างที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างกับของที่ขายจริงมันก็ต้องเหมือนกันทีนี้เราก็มีนิพพานตัวอย่างชิมอยู่ เป็นชั่วขณะเรียกว่านิพพานชั่วขณะสามายิกะนิพพานสามายิกะนิพพานะนิพพานชั่วขณะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นนิพพานที่เป็นได้ด้วยองค์นั้นๆน่ะภาษาไทยภาษาบาลีก็องค์นั้นๆมีลักษณะเหมือนกับว่าพระเอิญเรียกว่า coincident ก็ได้เพราะว่าเมื่อเรามีอานาปานสติจิตมันเย็นอานาปานสติเป็นองค์นั้นๆเป็นองค์เป็นต้นเหตุเป็นตัวการที่มากระทบกันแล้วมันเย็นเราก็มีตทังคนิพพานนิพพานโดยองค์นั้นมีความเย็นเพราะว่าเมื่อไม่มีกิเลสมันก็เย็นเข้าใจได้ง่ายๆเมื่อไม่มีไฟมันก็เย็นทีนี้อานาปานสติมันกำจัดไฟออกไปแม้ชั่วขณะ
ฟก็ออกไปมันก็มีเย็นชั่วขณะแล้วก็มีนิพพานได้ชั่วขณะด้วยองค์นั้นๆโดยเครื่องมือนั้นๆคืออานาปานสติแล้วก็ชิมรสนิพพานเป็นตัวอย่างผิดกันแต่ว่าไม่สมบูรณ์ไม่เพอร์เฟกต์ไม่เพอร์ฟิชวลนะแต่ว่ามันเป็นขณะนี่อานาปานสติช่วยให้เราได้ชิมนิพพานมันเป็นขณะอยู่ในชีวิตนี้โดยไม่ต้องตายแล้วเราก็ขยายเวลายาวออกไปขยายขนาดให้กว้างออกไปจนกว่าจะเป็นนิพพานที่สมบูรณ์นี่ประโยชน์ที่เห็นน่าพอใจคือเป็นโพสิทีฟที่สุดถ้าท่านทำได้ And now for the most positive benefit of all. The most positive benefit of the practice of mindfulness of breathing is nibbana. The meaning of nibbana is coolness, and this coolness can be achieved through the practice of anapanasati. There are a few different kinds of nibbana which we will distinguish, and all of these can be obtained or be realized through the practice of anapanasati. One kind of nibbana is samahita nibbana, or temporary nibbana. It's a coolness that occurs for a short period of time, now and again, when the defilements have cooled down. When the defilements have cooled down, then there is this temporary kind of nibbana. An aspect of temporary nibbana we can call coincidental nibbana. And because this coincidental nibbana can arise when, for a short period of time, the practice of anapanasati prevents the arising of any defilement. And then so in those brief moments, or maybe many moments, there is nibbana. It's still a temporary kind of nibbana. The first kind of nibbana arises coincidentally. The second kind is when some cause, such as anapanasati, prevents the arising of defilement. These are the two kinds of temporary nibbana. We can call these a taste of nibbana or a sample. These are foretastes of the real nibbana. Now this kind of nibbana you need to be aware of, or you need to see, is something that happens here and now. It has nothing to do with dying. You don't have to die to experience nibbana. Nibbana can be experienced here and now, and anapanasati helps this in experiencing the temporary kind of nibbana. When the fires of the defilements of greed, anger, delusion, fear, worry, selfishness, etc., when all these fires cool down, then there is the coolness of nibbana. It may be only temporary, but it's very, very worthwhile, and you can have a taste of this while practicing anapanasati. As these temporary nibbanas are understood, they can be lengthened and they will occur more and more often. And in this way, all these temporary nibbanas can be perfected into total nibbana or full nibbana. Full nibbana is the complete end of all dukkha, the complete end of all defilements and all attachment. This can also be achieved through the practice, or the practice of anapanasati can lead to this. So this is the highest benefit of anapanasati, nibbana. And it is nibbana which you do not have to die to realize. It can be realized here and now, in this very life. ขอให้ท่านเข้าใจคำว่านิพพานนิพพานะให้ถูกต้องมันแปลว่าเย็นไม่เกี่ยวกับความตายเลย
ถ้าเป็นนิพพานที่เกี่ยวกับความตายด้วยเช่นของพระอรหันต์ตายนี่ก็ใช้คำอีกคำหนึ่งว่าปรินิพพานะปรินิพพานปรินิพพานถ้าใช้คำนี้มันเกี่ยวกับความตายถ้าใช้คำว่านิพพานะเฉยๆเนี่ยหมายความว่าเย็นไม่มีความร้อนสมมติว่าท่านมีความถูกต้องครบทุกอย่างมีสุขภาพอนามัยดีมีเศรษฐกิจดีมีครอบครัวดีมีเพื่อนฝูงดีมีสิ่งแวดล้อมดีชีวิตนี้ของท่านก็คือเย็นในความหมายว่านิพพานะด้วยเหมือนกันน่าจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าถ้าว่าโดยสมบูรณ์ก็ต้องมีจิตใจเย็นด้วยจิตใจเย็นด้วยคำว่านิพพานะนี่แปลว่าเย็นใช้ได้แม้แก่วัตถุ burning charcoal เย็นลงก็ว่าทานนั่นก็นิพพานซุปร้อนกินไม่ได้รอให้เย็นลงก็เรียกว่าซุปนั่นนิพพานกินได้ทำให้เย็นลงแล้วก็มีคำว่านิพพานใช้ทั้งนั้นแล้วอาจจะใช้ได้ถึงสัตว์เดรัจฉานดุร้ายเอามาจากป่าอันตรายทั้งนั้นมาฝึกจนเชื่องดีเป็น domesticated ถึงขนาดที่สุดแล้วมันก็เรียกว่านิพพานเหมือนกันใช้คำนี้เหมือนกันในภาษาบาลีใช้กับวัตถุก็ได้สัตว์เดรัจฉานก็ได้คนก็ได้ถ้ามันเย็นไม่มีร้อนก็เรียกว่านิพพานในความหมายใดในความหมายหนึ่งและก็ไม่ต้องตายเราจะได้นิพพานชนิดที่น่าพอใจที่สุดน่ะเย็นทั้งใจทั้งกายอะไรโดยการปฏิบัติอานาปานสติ Let's make sure we all understand this word nibbana correctly. First of all, it has nothing to do with death. Nibbana is not in any way connected with death. There is another word, parinibbana or parinibbana. This is used for the death of an enlightened being. When an enlightened being dies, that we call parinibbana. But an enlightened being has already achieved nibbana while still alive. And then the death of that enlightened being is called parinibbana. But nibbana, without the pari in front, is completely unrelated to death. Be very clear about this one common misunderstanding. Second, the word nibbana means coolness. And this word coolness can be used in a variety of ways, from very crude levels to the very highest and most sublime level of the total nibbana of an enlightened being. This word nibbana can be applied to physical, material examples, such as if we take a hot coal, a burning red-hot ember out of a fire, and then we leave it aside and it slowly cools down until it stops glowing and is no longer hot. Then we can say that ember or charcoal has nibbanad. It has gone from hotness to coolness. So we can say it has nibbanad. Or if we go to a restaurant and order soup, and the soup is too hot, they bring the soup and it is very hot, too hot to eat. Then we leave it on the table and it cools down. When it is cool enough to eat, we say that the soup has nibbanad. Or we can apply the word nibbana to animals. Take wild animals, such as an elephant, which is captured in the forest. It is brought in and trained and domesticated. And after a period of training, the former wild elephant is now very tame and peaceful. And so we can say that the elephant has nibbanad. So the word nibbana can be applied to animals as well. We can also apply it to humans in the sense that someone who has a nice house, a good family, enough clothes, enough food, a good job, they live in a peaceful community, their health is good.
somebody in a condition like this can be said to have realized nibbana. But this is an incomplete, relative, physical, material kind of nibbana. It's not the nibbana of the mind or the spirit. It's only a physical example of nibbana. So the word nibbana has these different levels of meaning, from the purely physical meanings of a red-hot coal that cools down, or to wild animals being tamed, or human beings who live a cool, comfortable life. These are meanings, incomplete, lesser meanings of the word nibbana. But the highest meaning of the word nibbana is the coolness of the mind where all the fires of selfishness, of defilement, of greed, anger, fear, worry, delusion, envy, jealousy, where all these fires of attachment have died away, and there is nothing but coolness. This is the highest kind of nibbana. สรุปความว่าเราจะมีชีวิตเย็นที่นี่และเดี๋ยวนี้นั่นคือนิพพานะในความหมายอย่างนี้เรียกเป็นภาษาบาลีว่านิพพุโตแปลว่าผู้เย็นแล้วคือผู้มีนิพพานกิริยาที่เป็นอย่างนั้นเรียกว่านิพพานะบุคคลที่เป็นอย่างนั้นเรียกว่านิพพุโตยังมีอีกมากถ้าจะพูดถึงอานิสงส์ของอานาปานสติก็กินเวลาหลายชั่วโมงท่านก็ฟังไม่ไหวพูดไม่ไหวแต่ขอสรุปอีกข้อหนึ่งว่าเราจะรู้จักการหายใจครั้งสุดท้ายของชีวิตคือเราจะรู้ว่าเราจะตายลงไปในการหายใจครั้งไหนถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติคล่องแคล่วเกี่ยวกับลมหายใจคล่องแคล่วเวลเวอร์สฟวนทรีเกี่ยวกับลมหายใจนี่แล้วเราจะรู้ทีเดียวว่ามันจะตายหรือยังและมันจะตายในการหายใจครั้งไหนครั้งสุดท้ายเราจะบอกได้นี่ประโยชน์ว่าจะรู้นาทีสุดท้ายที่เราจะตาย So through the practice of Anapanasati, we can realize coolness here and now, the nibbana that is here and now. There are many, many other benefits of the practice of Anapanasati, and it would take us hours to discuss them all, which is probably more than you can listen to, and maybe more than our strength allows. So I'll just bring up one more advantage of the practice of Anapanasati. Through this practice, you will know your last breath, which means you can know the moment that you will die. This doesn't mean that you can choose the moment of death. It just means that because of studying the breath for so long and understanding the breathing so well, that when the deterioration of the body has reached the point where there is going to be death, one will be aware of that. One will know one's moment of death. So this is the last advantage which we will mention of the practice of mindfulness of breathing. พระพุทธเจ้าท่านตรัสยืนยันว่าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะก็เพราะปฏิบัติอานาปานสติจึงพอใจที่จะเสนอให้ท่านทั้งหลายให้คนทั้งหลายให้มนุษย์ทั่วไปได้รู้ได้ปฏิบัติด้วยพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะปฏิบัติอานาปานสติท่านจึงเสนอว่าดีที่สุดกว่าปฏิบัติระบบไหนหมดขอให้ท่านทั้งหลายสนใจนี่เรื่องของอานาปานสติก็ควรจะจบแล้วก็ขอยุติการบรรยายวันนี้เพียงเท่านี้ So the Buddha, the last point we will make is that the Buddha said very, very clearly that I was enlightened while practicing Anapanasati. The Buddha
made this very powerful testimonial for Anapanasati and said that he was practicing mindfulness of breathing when he was enlightened. The Buddha became the Buddha through the practice of mindfulness of breathing. This is what he was doing that allowed him to be enlightened. And so the Buddha said that this is the best, or so he recommends this practice to other sentient beings. He advises us all to use this practice for the welfare of ourselves and others, for the welfare of everyone. This is the best way of practicing that exists. There is no better way to practice the Dhamma than the practice of mindfulness of breathing. And so for this reason, the Buddha has made this teaching available to us, and we have done our best to share it with you. So this ends our series of talks discussing Anapanasati. We will end today's meeting at this time. Thank you for listening.